Oh, yung alcohol muna first. Oh, spray ka muna. Pakita mo. Pakita namin. Magpa-vlog siya. Ay! Oh, yung something mo. Ayaw. Tapos, kuskus natin. Siyempre, ako din. That's it? Tsaka, Ako pili, no? pakita mo yung Ako pili. uniform mo. Tsaka wallet mo. Pakita mo. Pakita mo. Tapos, ito ka. Uy! Tsaka Pangit. ang uniform mo. La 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 la. Pakita mo. Yay, yay, yay. La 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 Ay, la. mahulog tayo dyan. Huwag ka malikot. Tayo, wag. Huwag mo laruin. Ato, pakita mo lang. Oh. Ganun mo. Tapos na. Oopsie. Nahulog pa. Hala cookie. Wait for part 2. Ganda. Yung vlog. Ay, Oh, la la la. Lam lam. part 2 na. Wait for part 2. Oh. Sabihin mo, wait for part 2. 5, 4, 3, 2. Bulil ka naman eh. Sige na, sabihin natin. Bye. Sabihin na. Bye! Bye bye.